Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas hmov tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob li hmo no los yog hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me sab sij huam dab neeg yuav rov qab los hais pub rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg tau mloog dua. Zaj me sab sij huam dab neeg no kuj tshwm sim tsis tau ntev thiab li xyoo 1996 ntawd xwb. Ces muaj ib lub zos hu ua zos Roob Tauj no, ces tseem muaj ib tug hu ua yawg Nom Yeej Xyooj nyob rau ntawm lub zos ntawd. Nws kuj muaj poj niam me nyuam tag lawm thiab, kuj muaj li ntawm tsib tug me nyuam ntawd, nws kuj yog hnub nyoog li 30 xyoo ntawd lawm thiab no na. Yog ib tug neeg uas nyiam plob hav zoov tag zog, tsis tas hais tias yog mus ua liaj ua teb los yog nyob hauv tsev li ntawm 3 moos 4 moos ntawd xwb ces yawg yeej uas mus nyob tom hav zoov lawm no na. Ces yawg yog ib tug neeg nyiam plob li no tas li xwb, ces liaj teb ces tso rau poj niam ua nkaus xwb no na. Ces ua cas muaj ib npag, yav tas los nws kuj mus plob plob kuj tsis ua cas thiab no los mas, muaj ib npag ces yawg tseem mus plob no na, mus plob ntawm lub hav dej npoj ntab no. Luag tej laus ib txwm hais li ntawd tiam sis yus tsis tau mus txog dua li no na, vim tias nws yog ib lub hav txias txias tsis tau luag li no mas. Ces yawg kuj mus mus ob peb zaug kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas npaj ntawd ces lawv pab niam tub mus ua teb no los mas, mus ua teb ntawm lawv lub qab zog nram hav xwb no los mas. Ces yawg ua teb txog 3 moos ces yawg tseem hais rau yawg poj niam hais tias, yawg Nom Yeej tseem hais rau yawg Nom Yeej poj niam tias, Koj niam, nej ua teb yuav tsuag ces yuav tsaus ntuj ces nej mus tsev nawb. Nej sim mus tsev kom ntxov, ntshe kuv yuav mus plob li ib chim los yog tag kis kuv mam los no ces yawg tus poj niam kuj teb tias, Aw, ua li mas mus saib os no na. Ces yawg kuj tias, Aw, ua li ntawd los mas, sim npaj tsuag nej yuav mus tsev tsam tsaus ntuj lawm no ces yawg txawm ncaj qha mus npaj tsuag ces yawg txawm mus plob lawm no na. Ces yawg kuj nqa tau ob peb nyuag rooj ntxiab thiab nqa tau ib rab nyuag phom ceeb nkab no los mas. Ces yawg mus txog nraud ces yawg txawm mus cuab cuab ntxiab tag no na. Ces yawg kuj tsaus ntuj thiab no, yawg mus ntawm lawv teb ntawd rau nraum tus dej npoj ntab ntawd mas kuj mus deb tsawv thiab no na, mus li ib xuab moos ntawd thiab no. Ces yawg mus nyob nyob, yawg mus cuab cuab nas tag ces yawg txawm los rau taws tau ces yawg nyob nyob npliag zoj hav zoov ntxhib tag ntawd xwb no na. Ces yawg kuj uas siab loj thiab yawg ib tug neeg uas taub luag heev no na, tus yawg Nom Yeej no na, yog ib tug neeg taub taub luag heev, yawg tib leeg los yawg yeej mus yawg no na. Ces ua cas npaj ntawd yawg rau taws ciaj ces yawg kuj nyob nyob npaum li ntawm 8 moos 9 moos ntawd thiab kuj lig tsawv thiab no. Ces yawg kuj hais tias, Ub, lig thiab ces nyaj mag nas los es kuv mus suav nas coj los seb puas laib ib ob tug nas coj los ci noj no. Ces thawj zaug ntawd ces yawg mus suav no, yawg mus suav ces yawg mus suav thawj zaug ntawd ces mag tau ob tug no na, tau ob tug ntsooj no. Yawg coj los txog ntua ces yawg txawm tsis tias tsum txhob ci thiab ho noj mov qhuav thiab, yawg txawm tias, Ab, tshaib plab dhau lawm, sim muab ib tug no coj los ci saib noj ntxuag mov seb no ces yawg txawm muab kiag ib tug coj los ci no na. Coj los ci kiag, hlawv kiag ci kiag ua cas ci kiag tus nas ntawd tib tau siav pes tsawg thiab no mas, cas nom tswv nas kuj nyiab ntxiag ho cua fiv laws ho. Yawg mloog ces tej xyoob ntoo cuag dam tag huv huv li no mas yawg hais na. Ces thaum ntawd ces tsis paub hais li no lauj, saum lub roob tus dej npoj ntab ntawd mas muaj ob lub roob os, ces ua ib tug kwj ha no na yawg mus cuab hauv no na. Ces ua cas yawg mloog ces cuag tej xyoob ntoo pob zeb ntog toj los ces ub, thaum ntawd ces yawg mam nco dheev txog tias ub, ntshe nim no thaj tsam no muaj phim nyuj vais as, yawg mam nco plhuav ntshai ces yawg muab tshem kiag ces thaum ntawd ces twb cua fiv laws ho ntsia tej toj roob hauv pes ces nkaus nphau tag los li lauj thaum ntawd os. Ces yawg ntshai dhau lauj, yawg thiaj muab tauj tsij kiag hauv qab zeb ces thaum ntawd ces tsis paub hais li lauj, yawg ces ntshai tiag tiag li lauj. Yawg tsis tau muaj ib zaug tshwm sim li ntawd no na. Ces yawg ces ntshai tiag tiag, yawg thiaj li xav xav ces yawg thiaj li hle loo yawg sab khau no na, yawg rau sab khau khiab no na, thaum ntawd mas tsis tau muaj khau rau os, tseem rau cov khau khiab xwb no na. Hle loo yawg sab khau khiab coj los hlais kiag hlua ces yawg thiaj muab hlawv kiag no na. Yawg muab hlawv kiag ces ua cas tib pliag zoj ntawd kuj li ntawm 30 nas this ntawd kuj ntsiag lawm thiab no mas tsis ua cas thiab. Yawg thiaj tias, yawg thiaj tsis tau luag kiag ces yawg thiaj ub tsis tau luag li ces yawg thiaj tsis muab yawg tus nas pov rhees tseg, yawg yeej tsis hlawv lawm no. Ces yawg kuj no siab loj thiab yawg tias nyaj tsis ntshai lawm no, ces yawg kuj rov qab muab niag nas coj los txhiab txhiab thiab no los mas, yawg tsis tias tsum thiab no, yawg tseem tias ab nyaj tsis ntshai lawm no, ces yawg rov qab muab niag nas coj los txhiab txhiab ces ua cas rov qab hnov xyoob ntoo co ntsuag qees ho npaj ntawd ces ho tsis zoo li npaj qub no na. Npaj ntawd ces xa tej xyoob ntoo cuag lov tas tiag tiag li no, yawg saib ces zoo nkaus lov li no lauj, yawg hais zoo nkaus yuav tsuam yawg tiag tiag li no lauj. Mloog ces hnov tej lub suab ces zoo nkaus cov maum npua dai qhov vaj no na, ib w ib w ho zib zeb zib zeb li no, zoo nkaus mloog tod zoo quaj tod tuaj, mloog tod quaj tod tuaj, mloog tod quaj tid tuaj li lauj, yawg mloog tsis tau qhov tseeb li lauj thaum ntawd. Ces ua rau yawg ntshai heev lauj, ces yawg thiaj li sawb sim tsuag tsuag no na, yawg yeej tsis nco nim no yawm yawg cov ntxiab los yawg yeej tsis khoom tias yuav npaj sawb sim dab tsi no, nqa loo yawg rab phom thiab yawg ev loo yawg lub hnab suab pob xwb ces yawg kab loo yawg lub teeb nyem xwb lauj, yawg los na txoj kev ntawd mas yawg tias yuav los txoj kev lug kev loj los ntawd los no mas los li ntawd 2 xuab moos ntawd kev thiaj los txog ntawm tsev no. Ces yawg xav, ab, yuav mus txoj kev me ntawd los nraud los deb thiab tsis tau luag li ces yawg xav tias ntshe yuav tau mus txoj kev loj mus no na, ces yawg los ces ua yus yeej tsis tau luag li lauj, yawg los ces yawg dhia li dhia los yawg khiav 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 los ces zoo nkaus yeej tseem hnov caum yawg li no na. Yeej hnov caum yawg ho mloog ces zoo nkaus tej xyoob ntoo ces yeej lawv yawg qab li no mas. Yawg ces haj yam ntshai thiab lauj thaum ntawd, yawg ces yeej tsis nco ntsia tom qab li ces tsuas pom kab lub teeb liab pliv los mus xwb lauj thaum ntawd. Ces yawg ces thiaj li 1 xuab moos kev yawg mam los mloog los yeej tseem zoo nkaus tseem hnov caum yawg no na. Ces thaum ntawd ces lawv kuj ua tau ib lub niag rooj vag no los mas, ua tau ib lub niag rooj vag kaw nyuj no na. Nyob puag ntawm tus dej npab ntaj ntawd kuj yog twb yog xaus txoj kev ntawd twb yog los tawm rau nraum no thiab no los mas. Tus dej npab ntaj ntawd mas nws ua ib tug kwj ha ces phua ib lub roob ces los rau nraum no ces kuj yog lawv tej teb pob kws lawm xwb no. Tej teb nplej tej teb pob kws tej xwb no mas. Ces yawg nkag plhuav lub rooj vag ntawd yawg ntshai dhau, thaum ntawd yeej tsis nco qhib rooj vag, yawg nkag plhuav tawm plaws lub rooj vag ntawd thaum no ces zoo nkaus cua qhov cua es hlob thiab qhov nyuj hnov hnov ntawd ntsiag zog lawm thiab no los mas. Ces yawg thiaj xav, ab, ntshe lub tej rooj vag no kuj thaiv tau dab thiab hos no, yawg xav ntawd ces yawg ntshai dhau lauj. Ces thaum ntawd hnov zoo nkaus tsis ntshua ntshai ces yawg thiaj maj mam los. Yawg los txog ntua tsev xwb ces yawg tsa loo suab quaj ntag lauj. Yawg ntshai dhau ces yawg txog ntua tsev yawg tsa loo suab quaj ces poj niam tias ua cas no, yawg tias ntshai dhau ces yeej tsis tau luag pem li no na thaum ntawd. Ces yawg ntshai dhau ces yawg thiaj li los txog ntua tsev yawg thiaj li quaj quaj rau yawg poj niam tas ces yawg poj niam thiaj tias no ua cas yawg kuj tsis qhia ces twb tag kis ib hmos tag kis yawg twb ua hmo noj tag ib hmos tag kis yawg mam qhia yawg poj niam tias yawg mus ces yawg pom li ntawd no ces yawg thiaj li tsis tau luag li mus li plob li nraud ib leeg li lawm no. Yawg mus txoj kev twg los niaj hnub no ces yawg thiaj li yaum ib ob leeg ntawd ua yawg khub mus no los mas. Niaj hnub nim no los yawg yeej tseem muaj txoj sia nyob no na. Yawg tej me nyuam los kuj loj hlob lawm thiab yawg los kuj laus thiab no na, muaj hnub nyoog li ntawm 30 plaub caug xyoo, 50 rau xyoo ntawd thiab no na.